Вӑрҫӑ ветеранӗсене хушма пулӑшу парас тӗллевпе Шупашкар хулинче ятарлӑ программа пуҫарнӑ. Унта хутшӑнас тесен район администрацине ҫырупа тухмалла. Тӗпрен илсен ветерансен хваттерӗсене юсасси пирки сӑмах пырать. Тӗслӗхрен, Ленин район администрацийӗнчи вӑрҫӑ ветеранӗсен хваттерӗсене ҫӗнетме 580 пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унпа 14 ветеран килне юсанӑ та ӗнтӗ. Эпир ҫакнашкал ҫемьесенчен пӗринпе Петровсен патӗнче пултӑмӑр. Леонид Захаровичпа Раиса Илларионовна Петровсем ҫак икӗ пӳлӗмри хваттерте 40 ҫула яхӑн пурӑнаҫҫӗ. 1943 ҫулта колхозра вӑй хунӑ чух ҫамрӑк Ленина Инҫет Хӗвелтухӑҫне вӑрҫа илсе каяҫҫӗ. Вӑл ҫар тытӑмне ҫыхӑнупа тивӗҫтернӗ. 50 ҫулта Шупашкара таврӑннӑ, ҫемье ҫавӑрнӑ, хваттерлӗ пулнӑ. Халиччен кунта тӗплӗ юсав пулман. Тӗп хула администрацийӗ пуҫарнӑ программа пулӑшнипе киле ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Обойсене улӑштарнӑ, маччисене сӑрланӑ, линолеумсене ҫӗнетнӗ. Пӗтӗмӗшле юсав тума 60 пине яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Хуҫасем ӗҫпе кӑмӑллӑ юлнӑ. Хӑвӑрт та лайӑх туса панӑшӑн питӗ савӑнатпӑр, теҫҫӗ Петровсем.